Ikon dol tinike wayo thangmani office o kemo ruchi block haijak malai phaio puila no root block wngsaima khe paisipaikla kamo amo hai hingkhe tabuk hingkhe sasong nokrai bwskango nai khe thangui borok hingkhe borok baat keha kebolai maiang doga kolokhai gari tolai maya maya borok gari ni nog kotor ayang ni gari kwchari ayang ni gari bai borok khe thang paikha hingkhe oro no numa tongkha hingkhe je road kulikasa oro numa tongsınai ano ang tamo kaina ba hingkhe oro nog bai kisa share khaiyana hinui kisa tea bolong khaimanta hingkhe iko jaga o nokha bo somjak chumui obojak watui wana naima hai wngdokha watui emne wakha kisa asok to banglia abo haita hingkhe oro police rok boino phaipaikha gari bo kwbangma office staff rok je phainai rok agartala ni phainai rok jotono atkijak gari ekdom bangso kha gari line kolokma ekdom hingkhe je road mane road abo lorsai sak ponto achukma tongkhnai ang to tabuk sasong kotor thang paipaikha borok office o hingkhe bongno kotai gari phaina paikha ang taisamo saka iko tabuk oro no haino ma tongkha kaisa chumani yang waisa guri wngma tongkha sobo satung wngkha waya satung o waisa o mane megla ang o abo hai wngtongkha hingkhe nahandni norok iko dol dol nahandni gari bangso kha gari asuk khe bangkha hingkhe ang tabuk hingkhe ani gari paiching thangkha ayang bwskang selewale tei bwchwlai tongma bana dol selewale iko haino naitokje yang o naitomdoi iko.